Ya, halo kawan. Kenalin nama gue Edwan dan ini video pertama kali gue ya. Di sini gue bukan mau ngapa-ngapain, gue cuman mau coba unboxing sebuah keyboard. Ini keyboard mekanikal khususnya buat gaming. Gue dapat dari sebuah marketplace dan harganya cukup murah. Cuman 300 ribuan ya. Cuman 300 ribuan lu udah bisa dapetin keyboard mekanikal. Switchnya katanya si blue dan apa namanya, colornya modenya lumayan banyak. Katanya sih bisa makro tapi gue belum pernah coba. Dan di sini gue bukan mau nge-review, gue cuma mau nunjukin lu aja fisiknya kayak apa, eh, ininya kayak apa ya, kayak gitu aja lah. Dan gue juga ini kebetulan video pertama, jadi gue cukup canggung untuk ngasih tahu lu kayak gini nih. Yang penting nggak apa-apa lah, gue iseng-iseng aja. Dan ini brandnya dari Aula. Dari Aula, tipenya F2068. Di sini ada tulisannya game mechanical keyboard. Jadi bukan membran lagi, karena sebelumnya gue di sini pakai membran, mereknya dari brandnya NYK ya. NYK-nya seri KR101. Ini dulu gue beli di harga cuman berapa, 130 ribuan. Dan ini masih belum apa, masih belum mekanikal. Ini pakai membran nih, pokoknya pakai membran, tapi udah RGB sih, cuman masih membran. Oke, langsung aja gue pengen cobain ini keyboard yang tadi gue udah unboxing, tapi gue belum coba-coba, baru gue buka aja bungkusnya. Gue langsung buka aja dah biar nggak kelamaan. Boxnya standar biasa aja, nggak ada warna-warnanya. Dan ini keyboardnya dapetnya pelindung. Oh, ini buku manualnya. Segini doang, bahasanya nggak ada bahasa Inggris atau apa, cuman bahasa Cina yang gue nggak ngerti. Yang ada cuman angka-angka ya, function F1 ya sudah. Mungkin buat mode-mode RGB nya ntar gue cobain. Gue taruh sini dulu, siapa tahu ntar gue butuh. Oke. Oh, ini ada keycap puller. Ada keycap pullernya, bisa buat narik keycap. Jadi kalau keycapnya kenapa-kenapa, lu bisa ganti, lu bisa custom ke warna lain. Banyak kok yang jual di marketplace. Dan ini kebetulan gue juga dapat di salah satu marketplace dengan harga cukup terjangkau ya. Jadi cukup terjangkau, sekitar 300 ribuan lah, sebelum 400 ribu. 39 berapa gitu gue lupa. Pokoknya 390-an lah. Lupa gue, ntar gue lihat lagi invoice-nya. Oke, ini kardusnya sementara gue singkirin dulu karena nggak penting-penting juga. Oke, pertama gue kasih tahu dulu ya, ini menurut gue build quality-nya lumayan oke, lumayan keren. Ada tulisan Aula, ini logonya, dan fontnya dia masih kayaknya biasa juga fontnya. Oh ya, oh iya, switchnya nih gue kasih lihat sama lu nih. Yang mana yang gue cabut ya, ini deh. Switchnya beneran blue loh bro. Ini switchnya beneran blue dan suaranya cukup clicky. Ini gue pasang dulu. Kan kalau keyboard kayak gini tuh masangnya gampang. Gue juga sebelumnya pakainya yang membran, cuman mechanical feel aja. Tapi gue belum pernah coba yang blue atau yang semacam kayak gini nih. Jadi langsungnya gue cobain. Di belakangnya ada ini nih, biasalah ini peninggi stand apa namanya, buat ninggiin. Dan ini ada karet sleeve-nya biar nggak geser sana geser sini. Oke, ini keyboard lama gue mampusin dulu. Ntar ya bro, gue pasang dulu nih. Gue pasang dulu ini. Kabelnya ada logo Aula dan USB-nya cukup solid, walaupun dia belum gold plate, jadi kayak masih standar. Cuman yang keren nih ininya juga nih, kabelnya udah braided. Belum ada manajemen kabel ya. Keyboard murah bro, kere-hore nih, cukup 400 ribu lu udah dapat mechanical feel yang bukan TKL. Kalau TKL tuh biasanya yang nomornya kagak ada tuh, yang numpad.
numpad di sini nggak ada. Ini versinya yang full 104 key, anti ghosting. Anti ghosting artinya setiap key yang lu pencet itu nggak akan konflik dengan tombol yang lain. Dan ini tampilan pertamanya, LED-nya cukup keren, mantap juga nih keyboard. Mode RGB, Windows Lock-nya bisa kayaknya. Ada Windows Lock biasa, biar kalau kita nge-game nggak kepencet-pencet tombol Windows. Biasa lalu ngaktifin pakai function sama tombol Windows. Print screen, print lock, modenya pakai apa ya? Mungkin FN F1. Oh, ini tadi FN. Kayaknya ini statis bro. Oh iya bener, ini statik. Lampunya kayaknya statik. Wow. RGB apa statik ya? Ini gue perlu lihat buku petunjuk dulu dah. Ini sementara gue yang kebiasaan di keyboard lama, gue pencet dan ada respon gitu. Cuman ya mungkin sama-sama sedikit, cuman ada perbedaan beberapa yang gue lihat di sini apaan fungsinya. Cuman gue kasih tahu fungsi-fungsi ininya, dasar-dasarnya aja dah. Nah, ini cukup clicky dan modenya lumayan keren ya bro. Ini satu mode yang oke. Wah ini kiri kanan boom. Malah komputer gue yang bunyi. Gue tes untuk ngetik dulu, enak gak? Gue buka di notepad aja kali. Mantap, enak. Kalau untuk main game ini kayaknya enak banget ini. Oke, ini blue switch ya bro. Gua kasih tau sama lu, ini blue switch. Jadi benar-benar mekanikal karena bukan membran. Beda sama yang merek sebelah tuh. Yang merek sebelah tuh mekanikal, membran. Ini feel-nya ini benar-benar mekanikal. Modenya ya segitulah. Katanya sih ini bisa makro ya, cuman gue belum download softwarenya yang bisa nyeting ini jadi makro. Gue juga belum. Oh ini oke, fix. Ini lampunya rainbow. Jadi maksudnya bukan rainbow gimana, ini lampunya rainbow tapi nggak satu baris dia, kayak bervariasi dia bro. Jadi di tombol bagian atas tuh di Escape sampai di F12 dia warna biru, di sini dia warnanya hijau, ada warna kuning, di sini merah. Khusus di tombol WASD, ini warnanya ungu bro. Selain itu warnanya standar. Dan ini banyak mode sih katanya, gue belum coba-coba karena di sini juga buku petunjuknya banyak nih modenya. Mode bisa mode apa aja, nih salah satunya aja yang gue kasih lihat ke lu. Yang mungkin bisa gue bilang keren sih. Dan ini cukup buat budget yang low, kere-hore, dan pengen benar-benar ngerasain feel dari mekanikal. Jadi jangan pakai membran lagi, pakai yang mekanikal. Oke, segitu aja video review dari gua. Sebenarnya bukan video review juga, sedikit gua nggak ngerti banyak tentang keyboard. Yang pasti ya kayak gini lah. Oke, gitu aja video dari gua bro. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.